ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إن Dewe gonanɗe her ɓerɗe ɗo, kanyirje ɓurata mawnugo. Dewe tokkotooɗe bo, dewe gurtotooɗe yaasi. Ngi'en le ɗume ɓurata hallugo? Shirku. Shirku haa toy wonata? Haa ɓernde. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار. سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Jawmiraawo wi'i: والذين آمنوا، والذين ɓen، آمنوا nuɗɗinɓe، الآية. أي آمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره على وجه الذي أمروا به. Kamɓe man yimɓe nuɗɗinɓe ɗo, kamɓe ɓen آمنوا بالله, ɓe nuɗɗini Allah, وملائكته, ɓe nuɗɗini malaa'ika'en Allah, وكتبه, ɓe nuɗɗini defte Allah, ورسله, ɓe nuɗɗini nelaaɓe Allah, واليوم الآخر, ɓe nuɗɗini nyalawmaare darngal, والقدر, ɓe nuɗɗini hoddiroore, خيره, hayru muuɗum, وشره, e sharru muuɗum, على وجه الذي أمر به، على وجه الذي أمروا به, dow wajhu on mo ɓe umra dow muuɗum. Bandiraaɓe, ɗo kanjum woni أركان الإيمان. Ko moye doole muuɗum sey annda ɗiɗo. Haanay goɗɗo juulɗo ni ɓe ndarne, ɓe ɗaɓɓitire, ɗume an nuɗɗinɗa? A wi'a a ɗon nuɗɗini Allah, ɗume nuɗɗinɗa? Mbi'a a anndaa. Haani kala juulɗo fuu sey annda ɗum kam. Nuɗɗingo Allah ɗo, a nuɗɗina Allah on, a nuɗɗina malaa'ika'en maako, a nuɗɗina defte maako, a nuɗɗina nelaaɓe maako pat, a nuɗɗina nyalde darngal, a nuɗɗina hoddiroore hayru mum be sharri muuɗum. A nuɗɗinira ɗum bo bana deydey no Allah yiɗi, deydey ko ɓii Aadama umra, علما her anndugo, وتصديقا e goonɗingo. A annda ɗum, e a goonɗina ɗum bo. وإقرارا e ɓii Aadama tabitina ɗum haa ɓernde muuɗum. Naa nuɗɗina ɗum, amma nuɗɗinira ɗum be seko, la. Ɓaawo ɗum, ɓaawo nde o nuɗɗini Allah, أركان الإيمان ɗi jeego ɗo ka pat, goɗɗo man nuɗɗini ɗe. Ɓaawo ɗum ɗume tokkititto? وعملوا الصالحات, ɓe kuuwi kuuɗe booɗɗe. الناشئة, ƴeewtuɗe, عن الإيمان, faago e iimanaaku. Kuugal booɗngal ɗo, iimanaaku ɗo, kanjum woni ɗume? Ɗaɗi kuugal booɗngal. Daga to goɗɗo nuɗɗini, daga nuɗɗingo maako ɗo, ɗon kuuɗe booɗɗe bo ngurto. Kanjum Jawmiraawo wi'i: مثل الكلمة الطيبة كشجرة طيبة. Misaalu kalimatu la ilaha illallah ɗo, ɗon latti bana lekki lattiki ceniiki, kanki kin. أصلها ثابت وفرعها في السماء. Asli maaki, ɗaɗi maaki ɗo tabiti her lekki, kanki woni la ilaha illallah. Asli maaki bo ɗon har asama. Ɓii Aadama juulɗo o ɗon haa lesdi ɗo, amma kuuɗe maako booɗɗe ɗon ndilla asama. Ni on deydey no ɗum woni. وهذا يشمل سائر المأمورات kadi. وهذا ɗo يشمل, ɗon mooɓa, سائر المأمورات, luttuɗum kala umraaɗi fuu. To goɗɗo nuɗɗini, o huuwi kuuɗe booɗɗe, kala kuuje ɗe Allah umri fuu nasti nder ton. Min wajibin, daga wajibi, huunde wajibiinde, wa mustahabbin, e huunde yiɗaande, alladhi alal qalbi, kuuje on laatiiɗe her ɓerɗe. Dewal ɗo woodi dewe gonanɗe nder ɓerɗe meeɗen, woodi dewe gonanɗe her yaasi. Dewe gonanɗe her ɓerɗe ɗo, kanyirje ɓurata mawnugo. Dewe tokkotooɗe bo, dewe gurtotooɗe yaasi. Ngi'en le ɗume ɓurata hallugo? Shirku. Shirku haa toy wonata? Haa ɓernde. E ɗume ɓurata hallugo bo haa, wato fahin naafikaare? Ngam Allah wi, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Naafiki'en ɗo ɓe ngonan haa les yiite, kanyum bo haa ɓernde non wonata. Ikhlas, kanyum ɓurata mawnugo. Kuugal ngal kuuɗa pat sey be ikhlas. To a laɓɓinaay ngam a waɗaay ngal ngam Allah, ngal jaɓataake. Kanjum man bo haa ɓernde non wonata. Kala ko ngaɗata fuu, ngam kuuɗe ɗon woodi kuuɗe goɗɗe feere cuuɗiiɗe. Haa toy ɗe ngonata kanje? Haa nder ɓernde. Jawmiraawo ɗon yoɓa ɓii Aadama. O hokka sadaka, o bo hokka sadaka. O hokka sunku 10, o bo hokka sunku 10. Amma a yi'a o ɗo Allah sowana ɗum ɗum nde 100, o bo Allah hokka ɗum 10. Ko waɗi ɗo? Haa anniyaaji maɓɓe. Anniya man to jooɗoto? Haa ɓernde. Ni man deydey no woni. Kanjum o wi, kuuje goɗɗe feere her ɓerɗe. Wallazi alal lisan, goɗɗum feere bo haa dow ɗemɗe. Bana noy? Bana zikri en, waɗugo istigfaru en, waɗugo salatu en, ko nandi e maajum ɗo, haa toy ɗum wonata? Haa ɗemngal. Wiigo goonga, haa toy wonata? Haa ɗemngal. Wallazi alal lisan. Jangugo Qur'anu, be ɗume jangirten? Be ɗemngal. Wallazi alal lisan, dewe goɗɗe feere dow ɗemngal. Wallazi ala baqiyatil jawarih, goɗɗe feere bo dow terɗe. Kullu lahu min athawabi almurattab ala dhalika. Kala kuugal fuu ɗon mari mbarjaari deydey ko yaadata be muuɗum. Bi hasabi halihi wa maqamihi, deydey fodde yaake muuɗum e fodde muuɗum. Wa takmilihi lil imani wal amali salih, e deydey timmidirgo imanaaku ɓii Aadama man e kuugal muuɗum laatiingal bongal. Wa yakwihi, kanjum on sembiɗinta ɗum. Ma tarattaba ala dhalika bi hasabi ma ahalla bihi min al iman wal amal. Ɗo sembiɗina kuugal man ɗo deydey ko hoɗi dow kuugal maajum ɗo faago e imanaaku. E nonnon haa wonnaago bo. Ɓii Aadama to ɓernde man wonnitake, deydey wonnitaago maare non kuuɗe man bo non laatoto, non ɗe laatoto ɗe bonnitiiɗe. Wa hadha bi hasabi ma ulima min hikmatillahi wa rahmatihi. Ɗo deydey ko annda faago e hinnaye Allah, faago e hikima Allah e hinnaye muuɗum. Jawmiraawo waɗi ɗum dow hikima, waari ɗum bo dow enɗam maako. Wa kadhalika wa'duhu sidq. Nonnon. Wa kadhalika wa'duhu sadiq. Nonnon ina Allah ɗo ka gonɗuka. Alladhi ya'rifu man ittaba'a kitaballahi wa sunnati rasulihi. Kanjum ɗo ko moy to o tokkitake deftere Allah o laari, o tawan non man ba mbiɗen ɗo. Ko moy to tokkitake dow sunna bo, o tawan bana mbiɗen man non. Kuugal ɓii Aadama ɗon yaha deydey fodde imanaaku goɗɗo. Wa lihadha dhakara thawaba almurattaba ala dhalika. Kanjum Jawmiraawo tokkitini ɓaawo ɗon mbarjaari tokkotoondi dow bolwaɗum ɗo. Allah wi ko moye nuɗɗini, o huwi kuugal bongal, Jawmiraawo wi, "Sanudkhilhum", min nastinan ɓe, "jannatin", aljannaaji ɗi, "tajri", doggata, "min tahtiha", ibgo e les muuɗum, "al anharu", coofi. Aljanna man ɗo, "fiha ma la aynun ra'at", ko woni her maaka ɗo yitere fuu meeɗaay largo. "Wala uznun sami'at", nofuru ɓii Aadama fuu meeɗaay nango. "Wala khatara ala qalbi bashar", ɓii Aadama bo fuu meeɗaay numgo ɗum. "Min anwa'il ma'akil", deydey kuuje noone noone nyaamduuji. "Wal masharibil ladhidha", e kuujeji njaramji, wato njaramji belɗi. "Wal manadhiril ajiba", e kuuje daareteeɗe fottana ɓii Aadama boɗɗe. "Wa azwajil hasana", e teeriɗɗiraaɓe laatiiɓe woɗɓe. "Wal qusuri", e sororooji, immeuble-ji. "Wal ghurafil muzahrafa", e cuuɗi jaknaaɗi. "Wal ashjaril mutadalliya", e leɗɗe, wato birwuɗe. "Wal fawakihil mustakriba", e ɓendallooje kotnaaɗe, kuuje koɗe ɗe a meeɗa yi'go. Ngam ɗo ma to a ƴummake haa lesdi, a yehi lesdi ngondi feere, a tawan nyaamdu ndu a anndaa. Wal aswati shajiya, e sawtuuji belɗi. Wan na'imi sabiq, e neemaaji birwuɗi, jirfitiiɗi. Wa tazawuril ikhwan, e juurotirgo, bi maana e yillotirgo. Haa aljanna, ɓe njahan haa ɓe, ɓe njahan haa ɓe. Amma bana ngonɗen haa duniya ɗo, non haa aljanna bo. Gonɗo aljanna towka waawan yillaago ma an haa ngonɗa. Amma an gonɗo les a waawataa yottaago haa to. Non ngonɗen haa duniya. Ngi'en le, deerɗa ɗon mari millionji. Kanko kam tawi go billet avion wara yillo on ɗo saɗaay. Ko moye bo deydey fodde muuɗum. Goɗɗo feere jirgi nastata, ngam ceede man ɗuuɗaay, goɗɗo feere bo avionwal nastata. Non haa laahira man bo. Kuuwen tan. To en kuuwi ɗo ba nanɗen haa duniya ɗo, non haa laahira bo. Ko moye wo'ina anniya mum, wo'ina kuuɗe mum. Ni on. Haa ton man ɗo, wonɓe dow, kanyum en ngilloto ɓe les, amma ɓe les mbaawataa mba'itaago dow. Ngam to ɓe mba'itake kam, kamɓe bo na ɓe njiya darja maɓɓe yottinaay ɓe. Ɓe njahan ɓe ndaara kuujeeji booɗɗi, ɗume, ɗume, ɗume. Ni on deydey no ɗum woni. Haa ɗo man ɗo, wa tadhakkurihim ma kana minhum, e ɓe ciftora bo ko laati her maɓɓe. Feere ɗo ɓe njooɗoto ɓe ngewta ko saalino. O ngewta. Fi riyadil janna, her naawe aljanna. Wa a'la min dhalika wa ajal, ko ɓurata mawnugo dow ko limtuɗen ɗo pat, ɗume ɓuri? Bandiraaɓe, maaygo, nasta aljanna belɗum. Heɓgo kuujeeji gonɗi har aljanna man belɗum. Ɗum pat maajum nango a duumoto ɓuran welgo. Nango a duumoto ɗo bo, no weldi fuu, woodi ko ɓurata ɗum. Ko ɓurata maajum ɗo, wa a'la min zalika wa ajal, ko ɓurata ɗum pat maajum, waato ko ɓurata mawnugo her maajum fuu, ridwanullahi alayhim, yerduye Allah dow maɓɓe. Allah wi'a, "Mi yerdake ma, mi meetataa tikkango ma." Ɗo man belɗum. Fahin kanjum bo woodi ko ɓurata ɗum welgo. Ɗume ɓurata ɗum, bandiraaɓe? Laarugo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanjum Jawmiraawo wi, "Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira." Geese goɗɗe feere nyalnde maajum ɗo ɗo yeyna, ɗe ɗon ndaara bo jawmiije. Ni on deydey no woni. Wa tamattu'il, waato arwahi bil qurba, bi qurbihi. Yonkiiji ɓiɓɓe Aadama mbeltinoro be ɓadaago Jawmiraawo. Wal uyuni bi ru'yatihi, e laargo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wa asma'i bi khitabihi, e nango wolde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Alladhi yunsihim kulla na'imin wa surur. Bandiraaɓe, ɓadaago Jawmiraawo, laargo Jawmiraawo, nango wolde Jawmiraawo, ɗo ɗo yejjitina ɓiɓɓe Aadama kala seyo fuu. Na mbiimi en no welgo man wa'i fuu, welgo to ɗo ɓuran fahin. To goɗɗo yi'i Allah, ɓadake Allah, nani Jawmiraawo ɗo wolwa ɗo, yejjita kala belɗum ɗum ngondunoɗa fuu. Ni on deydey no ɗum woni. Ngam ɗo on woni kempe herwergo. Walawla thabatu min Allahi lahum. Sina ngam Jawmiraawo on tabitini ɓe. Non maajum hakke belɗum ɗo, la daru, da ɓe piranno. Bandiraaɓe, kanjum en nana goɗɗo hande o laamake, asiri man na non o maayi. Bandiraaɓe, ba en nanata mettam ɓeram mbaran ɗo, belɗum fuu ɗon mbara. Ko ɗume fuu ta mara excès. Goɗɗo feere on o laamo nyande man, o seyo seyo man haa ɓuri sembe, sey nana nyande man nden ɓe mbi'a wayne o laamake nyande man, o maayi bo nyande man. Na kayefi, non woni. Seyo ɗo bo to ɗuuɗi noy, mbaran. Ba mettam ɓeram to ɗuuɗi, mbaran. Ɗo bo non woni. En andi haa duniya ɗo kam, Jawmiraawo hokkay en sembe deydey en ndaara Jawmiraawo man. Amma haa laahira Jawmiraawo hokkan en sembe maajum. Deydey en ndaaran mo, en tabitan non maajum. E nonnon, sina ngam Allah waɗi ɓiɓɓe Aadama ɓalli man ɗo deydey ɗi tabitan dow belɗum man ko ɓe ndaarata nyande man ɗo, be ko ɓe nanata wolde Jawmiraawo ɗo, e ɗo man ɗo, sina non ɗo, ɓe pat maɓɓe, yonkiiji maɓɓe piranno. Wa matu min al farahi wal hubur. Ɓe maayan ngam dalila seyo e belɗum. Falillahi ma ahla dhalika na'im. Woodani Jawmiraawo faago e welgo neema oo ɗo. Wa ma a'la ma analahum rabbul karim. E ko mawnini ɗum ko Jawmiraawo hokki ɓe, Jawmiraawo mawɗo tedduɗo. Wa ma hasala lahum min kulli khairin wa bahja. E deydey ko ɓe keɓi faago e hayru e ŋarol. La yasifuhu lwasifun. Sifooɓe mbaawata sifaago ɗum. Ɓii Aadama ɓe mbi'a yo sifa ko woni haa aljanna, walaa goɗɗo fuu waawata sifaago ɗum. Kanjum ɓe mbiyeten haa aljanna, ma la aynun ra'at, yitere meeɗay yiigo ɗum. Wala uznun sami'at, nofru meeɗay yiigo ɗum. Wala khatara bi bali ahad, ɓernde ɓii Aadama bo meeɗay numgo ɗum. Bandiraaɓe, ko ngi'eten, kala ko ngi'ɗen haa duniya ɗo fuu, ɓiɓɓe Aadama on ngaɗi. O cule e noy ko Jawmiraawo on waɗi bo. En anndi walaa no ɗum fondire. Ko Allah on tagɗo en, ko o waɗi be ko en ngaɗɗen. Noy ɗum fondirte? Ɗum fondirtaake. Walaa no ɗum fondire. Ɗum fondataake. Kadi, wa tamamu dhalika, e timmidirgo bolwa ɗum ɗo, wa kamaluhu, e timmidirgo maajum, al khuludu da'im, duumaago haa foroy. Ɓii Aadama to nasti aljanna duumoto haa foroy. Goɗɗo man o duumoto fi tilkal manazilil aliyat, faago e calaaje ɗe ɗo laatiiɗe ɓaŋiiɗe. Wa li hadha qal, kanjum Jawmiraawo wi, khalidina fiha abada, kamɓe ɗo, ɓe hoddiranaaɓe duumaago her ton haa abada. Wa'dallahi haqqa. Ɗum ƴina Allah on ƴini goonɗuɗo. Wa man asdaqu minallahi qila. Moy ɓuri Jawmiraawo her goonɗugo her wolde? Walaa mo ɓuri Allah her goonɗugo her bolirgal. Allah on wi kanko o goonɗuɗo dow kalimaaji maako. Fa sadaqa Allahul azim. Jawmiraawo mawɗo o goonɗi. Alladhi balaga qawlahu wa hadisahu fi sidqi a'la ma yakun. Kanko on yotti konngol maako e ngewta maako her kempe her goonɗuki fuu. A'la ma yakun, deydey kempe, deydey no laatoto fuu. Wa li hadha lamma kana kalamuhu sidqa. Nde laati wolde maako ɗum goonga. Wa habaruhu sidqa. Habar maako bo fuu ɗum goonga. Kana ma yadullu alayhi mutabiqatan wa tadammunan wa mulazamatan kulla dhalika al-murad min kalamihi. Kanjum woni, kana ma yadullu alayhi, laatake deydey ko ɗum holli. Kala ko Allah wi fuu, mutabiqatan, huunde man nde ɗon yaadi. Wa mutadamminan, ɗum ɗon mooɓi. Wa mulazimatan, ɗum ɗon lismi. Kullu dhalika muradi min kalamihi, deydey kala ko nufete faago e wolde Jawmiraawo fuu. Wa kazalika kalamu rasulihi sallallahu alayhi wa sallama. Non wolde annabiijo bo. Li kawnihi la khabara illa bi amrihi. Walaa habar fuu sey be umroore maako. Wala yantiqu illa min wahyihi. Walaa habar fuu warata sey be umroore Allah. Annabiijo kanko kala ko o wi fuu daga Allah non. Wala yantiqu, annabiijo wolwata, illa min wahyihi, sey faago e wahyu Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kadi bandiraaɓe, kala ko en nanata ɓe tindinta en haa aljanna, haa aljanna kaza ɗon, haa aljanna kaza ɗon, ɗum tindina en be kuuje ɗe duniya, ngam en keɓa en paama, ɗum foonda ɗum, ɗum ɓadina. Amma ko woni haa aljanna kam, bana ɗum wi en non, la aynun ra'at, yitere meeɗay yiigo, wala uznun sami'at, nofru meeɗay nango, wala khatara bi bali ahad, ɓii Aadama bo fuu meeɗay numgo ɗum be ɓernde muuɗum. Ngam to ɗo Jawmiraawo waɗi, ɗo bo ɓiɓɓe Aadama waɗi. Amma to haa ɗum tindine, jotta to mi wari wi on ni non, ɗume annduɗa, ɗume? Amma to mi wi ma daarogal, a anndi, to a anndi no daarogal, a anndi no ngal wa'i. To kanjum waɗi ɗum tindinta en sororooji haa aljanna, kuuje kaza haa aljanna, kuuje kaza, ngam haa keɓen pooɗen hakkilooji meeɗen, paamen, paamndoɗen. Amma naa kanjum man kam. Kanjum man kam, sey mo nasti aljanna ma on heɓata ɗum. Sey kanyum on waawata, ɓii Aadama fuu waawata sifaago ɗum. Kadi Allah hokku en aljanna. Faddal, bisimilla. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجدون لهم من دون الله، ولا يجدون له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Jawmiraawo wi'i: "ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب." أي ليس الأمر والنجاة والتزكية بأمانيكم. Lattaaki fii e kisndam e lattaago ɓii Aadama latto ceniiɗo, kanyum kam kuugal mum boongal, لا بأمانيكم, naa be yelaaji mooɗon. Ngam ليس الإيمان بالتمني ولا بالتحلي. Iimanaaku ɗo naa be yela. ولكن ما وقر في القلب وصدقته الأعمال. Ɗum ko tabiti her ɓernde ɓii Aadama, iimanaaku ɗo haa ɓernde woni. Kuuɗe ɓii Aadama bo gonɗina ɗum. Koo ndey to en tawi آمنوا fuu ɓaawo ɗon وعملوا الصالحات. Bana mbiinoomi en naane, iimanaaku ɗo ɗum ɗo wa'i bana leggal. Leggal, bana leggal marngal ɗume? Licce muuɗum haa les, ɗon mari ɗaɗi. Kuuɗe booɗɗe ɗo kanje woni noy? Ɓendallooje iimanaaku man ɗo. Goɗɗo on to o nuɗɗinɗo haqiiqa ɗo, a tawan o maran bo kuuɗe booɗɗe. Kanjum annabiijo wi'i en: "الصدقة برهان." Sadaka ɗo, ɗum ɗo holla, ɗum ɗo fassira ɓii Aadama ko woni har ɓernde maako. To a ɗo gonɗini haqiiqa Allah ɗon, Jawmiraawo ɗo o warjoto ɓii Aadama. Nden kam itta ko ngiɗɗa haa keɓa bo ko ngiɗɗa. Ni ɗum woni. Kanjum Allah wi'i: "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." On keɓataa aljanna moƴƴuka ka, sey to on nyaamni ko on latti ko on ngiɗi. Kanjum Jawmiraawo wi'i: "ليس بأمانيكم", naa yelaaji mooɗon on ngeloto non. Ngam non woni, woɓɓe feere ɓe kuuwa kallungal non, ɓe mbi'a ɓe keɓan deydey ko kuuɗe booɗɗe ko keɓata. "ولا بأماني أهل الكتاب", naa bo be yela yimɓe defte, Yahuuda be Nasaara, ɓe mbi kamɓe walaa nastanɗo aljanna sey kamɓe. Na ɗum yela meere. والأماني أحاديث النفس المجردة عن العمل. Ko wiyete أماني kam, الحديث النفس, ngewta ka nder ɓernde. المجردة عن العمل, teeɗuka ka walaa kuugal. Ɓii Aadama ɓernde maako numa non, amma o huuwataa. Haani to a numi huunde, a huuwa nde. المقترن بها الدعوى المجردة. Ɗon hurfotiri be maajum aaƴo cooko. Goɗɗo on o aaƴa non, aaƴo. Toy ko aaƴata man, toy ɗum? لو أضربت بمثلها, wondo to ɗum fe'inaama be yeru maajum, لكانت من جنسها, ɗum lattoto ɗum nonde maajum. To a wi'i huunde kam kolla min nde, ndaa nde, nde nanda. Amma a wolwa haala, walaa e ka ɓadi be ko toy. وهذا عام في كل أمر. Ɗo, ɗum ɗo huuɓi dow kala huunde fuu, dow kala fii fuu. فكيف بأمر الإيمان والسعادة الأبدي؟ Wato, noy be fii iimanaaku والسعادة الأبدية e gaaɓgol ngol haa abada. Ɓii Aadama, iimanaaku kam, nde kam naa ɗum huunde yela. To a nuɗɗini ɗo, nuɗɗina haqiiqa. To a nuɗɗini bo, a huuwa kuugal iimanaaku maajum. Noy nuɗɗingo nandi? A wari ndaa jo'ini yiite a huɓɓi nge. Ɓe mballinane millionre. Ɓe mbi'e ndaa millionre ɗo, ko ɓe mari haaje be maaɗa haa yiite ɗo, minit 10 tan, ngara loowa juuɗe ma ɗo ni, munya minit 10, ngara kooƴa millionre nde. To yiɗi ko million 10. Minit 10, million bo 10. Nder, woodi kooƴanɗo ɗi na? Ngam o anndi haqiiqa to o yi o nastini juuɗe maako kam noy? Ɗe nguloto. To ni, a nuɗɗina haqiiqa kala huunde fuu banni. A nuɗɗina Allah ɗo o ɗon, a nuɗɗina aljanna ɗon a tefa ka, a nuɗɗina yiite ɗon a dogga nge. Ni on deydey no woni. Na ɗum huunde aaƴo non. Goɗɗo wi'a yo mi nuɗɗini, bana woɓɓe feere mbiyata yo, wato, je suis musulman non pratiquant. Na non ɓe mbiyata? Way o juulɗo, amma kanko o huwataa. Noy juulɗo non pratiquant bo? Amanu fuu wari be wa amilu salihat. Non mbi'a a nuɗɗini Allah, a huwataa bo kuugal nuɗɗinɓe. Ɗo kam nde kama, imma a juulɗo, imma noy? Imma a tana juulɗo. Amma mbi'a mi juulɗo, amma mi huwataa, juulataa, suumataako, nyaaman gaduuru, yaran giya, mbi'a a juulɗo. To ɗo ni. Fa inna amaniya ahlil kitab, anndu, wato yelaaji yimɓe defte kam, qad akhbara Allahu biha, kanji ka Allah anndini, kamɓe man ɗo nda amani maɓɓe, nda yelaaji maɓɓe. Annahum qalu, ɓe mbi, lan yadkhulal jannata, walaa nastanɗo aljanna illa man kana hudan, sey laatiiɗo dow diina Yahuda. Non Yahuda'en mbi. Aw nasara, walla bo gonɗo dow diina Nasara. Non Nasara'en bo mbi. Jawmiraawo on jaabi ɓe wi, tilka amaniyuhum, ɗo yela maɓɓe ko ɓe ngeloto on. Wa gayruhum mimman laysa yuntasabu lil kitab, e non non yela tana maɓɓe, ɓe lincitaaki her defte. Bana rewooɓe labbi bo na ɗon mbi'a kanyum'en bo keɓan non. Ɓe mbi'a ko bana ko mumini'en keɓata ɗo non ɓe keɓata. Ɓe lincitaaki, ɓe laysa yantasibu lil kitabi wala rasul. Ɓen ɓe lincitaaki dow deftere wala nelaaɗo, min babi aula wa ahra. Kamɓe ma ɓurata dow ni man. Ngam ɓe hokkaaɓe deftere Yahuuda'en mbi wala nastoowo aljanna sey kamɓe. Wato Yahuuda'en mbi non. E non non ɓe hokkaaka defte bo, kanyum'en man bo, ɓe ngalaa nelaaɗo, ɓe ngalaa noy waɗooɓe kuli muuɗum, rewooɓe noy noy bo, kanyum'en bo ɗon ndaara kanyum'en bo ba muuɗum'en non. Wa kazalika adkhala Allahu fi dhalika man yuntasabu ila al-Islam. Non Jawmiraawo nastini her ɗo. Ngam adilaaku, Allah na adiliijo. Enen fuu o nastini en nder ton. Annde na ngaron mbi'on on juulɓe, on juulɓe non. To on juulɓe, kuuwe kuugal juuldamku. Ko moy to a aaƴi, bana Hasanul Basri wi ma, "Laysal imanu bittamanni wala bittahalli." Imanaaku ɗo na ɗum huunde yela, na be huunde bo suuɗoraago be muuɗum. Walakin ma waqara fil qalbi, ɗum ko tabiti her ɓernde, wa saddaqathul a'mal, kuuɗe goonɗini ɗo, ni on deydey no ɗum woni. Ɓii Aadama, to a juulɗo ɗo, ngona juulɗo haqiqa, kuuwa kuugal diina deydey ko Allah umri, ndaytoɗa kala ko Allah haɗi fuu. Allah nastini juulɓe fuu nder maajum ɗo, li kamalil adli wal insaf, ngam timmidingo adilaaku maako e waɗango yimɓe nasiha. Ko ɓii Aadama a laatake a juulɗo ni, laatoɗa a juulɗo goonga, na juulɗo har hunduko non, bana ɓe mbino mi en naane, wi'anɓe yo noy, bana murji'a'en. Kamɓe ɓe mbiyata non, goɗɗo on nin non, o wi'a kanko imanaaku maako ba imanaaku malaa'ika'en, bal imanaaku maako ba imanaaku Jibrilu. Ni on kamɓe ni ɓe mbiyata. Fa inna mujarradal intisab, lincitoyaago tan kam, ila ayyu dinin kan, lincitirgo hoore muuɗum dow ko kaye diina, la yufidu shay'an, fa'idata, ko ko nafata. A wi an a lincitake an Yahudajo, a Nasarajo, an a juulɗo, amma nga a linciti hoore ma non, a huuway kuugal diina man, nafan na? To a laatake a lincitake dow diina, a huuwa kuugal diina man. A huura ka bo deydey no Allah yiɗi, na bana no an ngiɗɗa, na tokkanaago ra'ayu muuɗum. Ni on deydey no woni. In lam ya'ti al-insan bi burhanin ala sihhati da'wahu. To goɗɗo waddaay hujja deydey goonɗugo deydey ko o aaƴi man. A wi a juulɗo, nde a juulɗo kam kulla, non juuldamku ma wa'i. Haa, mi juulɗo, mi ɗon nuɗɗini Allah, mi ɗon nuɗɗini annabiijo, mi ɗon nuɗɗini arkanul iman fuu, mi ɗon juula, mi ɗon suumo, kala kuugal am bo fuu ɗon yaadi be sunna. Kala kuugal am bo fuu mi ɗon waɗa ɗum be ikhlas. To nda ɗo, ɗo woni ɗo ka a juulɗo timmidiɗɗo. Fal a'malu tusaddiqu da'wa. Kuuɗe ɓii Aadama ɗo, kanyum goonɗinta aaƴo maako. Aw yukadhibuha, walla bo fewna aaƴo maako man. Kuugal ɓii Aadama, kanyum goonɗinta no goɗɗo man wa'i. To a juulɗo, kuuwa kuugal juulɓe. Amma mbi'a a juulɗo, amma kuugal ma bo yaaday be kuugal juulɓe. Nde kam ɗo kam na juulɗo. On man ɗo na juulɗo. Wa li hadha qala ta'ala, kanjum Jawmiraawo wi, "Man ya'mal su'an," ko moye huuwi kuugal kallungal, yujza bihi, joɓreteeɗo be kuugal man. Naa aaƴo be hunduko non. Aaƴo be hunduko kam nafataa. Ko moye huuwi kuugal, joɓreteeɗo dow kuugal muuɗum man. Wa haza shamilun li jami'il amilin. Ɗo mooɓi kala huuwooɓe fuu. Ko moye ngal o huuwi fuu, o joɓreteeɗo be kuugal maako man. Li anna su'a shamilun li ayyi dhanbin kan. Ngam kuugal kallungal ɗo, ɗum mooɓi kala zunuba fuu. To en mbi kallungal du, zunuba ko kaye fuu nasti. Min saga'iri zunubi wa kaba'iriha. Faago e zunubaaji pamari e mawɗi mum fuu. Wa shamilun aidan li kulli juz'in qalilin aw kathirin. Ɗum ɗon mooɓi kala yeɓre, yeɓre laatiinde famarde e yeɓre mawnde. Dunyawiyin aw ukhrawi. Nonnon kuugal man ngal laati duniyawal ko ngal laati ngal laahira. Ɗum mooɓi ɗum. To en mbi su, mbiɗen su ɗo, huunde nyiddunde ɗo, mooɓi kala zunuba fuu. Zunuba man ka famɗi, ko ka mawni, ɗum kaba'ira, walla naa ɗum kaba'ira. Fotan no jus'iyel man no foti fuu. Jus'iyel maajum ɗo ɗum laati jus'iyel mangel ko pamarel, ɗum laati huunde man nde diina ko ma nde duniya. Fuu fotan. Wannasu fi hadha al maqam darajat. Yimɓe her ɗo man ɗo ɗon mari darjaaji, darjaaji kadi. Har huugo boɗɗe be kalluɗe fuu. La ya'lamuha illa Allah. Walaa annduɗo darjaaji man bo sey Allah. Fa mustaqillun wa mustakthir. Goɗɗo feere pamɗinɗo, goɗɗo feere bo ɗuɗɗinɗo. Har boɗngal, goɗɗo feere kuuɗo boɗngal masin, goɗɗo feere bo pamɗinɗo boɗngal man. Goɗɗo feere bo kuuɗo kallungal masin, goɗɗo feere bo pamɗinɗo kallungal man. Ni on deydey no ɗum woni. Faman kana amaluhu kulluhu su'an, on mo laati kuuɗe mum fuu kalluɗe, wa dhalika la yakunu illa kafira. Ɗo kam walaa mo laatoto non sey keefeero. Goɗɗo kuugal maako ɓe ngadda, dongal maako to ɓe pisti pat kallungal, ɗum moy? Sey keefeero. Keefeero kam to ɗum maɓɓiti kuuɗe maako fuu kalluɗe. Ko waɗi? Keefeero kala kuugal ngal o huuwi, ko boɗngal o huuwi, o yoɓrataake be maagal haa laahira, amma o heɓan haa duniya ɗo. Ngam njoɓdi maako, to o yiɗi o walla tampuɓe, to o yiɗi, mbi'en o nyiɓa juulurɗe, pat man to o nastaay diina, ngam ngal walaa asas. Kuugal maako ɗo, bana a wari a tawi haa babal on ɗum lesdi mbulwuldi ni, non ni a wari a wi a jo'inan immeuble. Hendu to waɗi, sey ruwina ndu tan, ngam ngal walaa asas. Ɓii Aadama to nasti diina, laataago maako o juulɗo ɗo, dow maajum kuugal fuu mahorte. Amma to o laatake goɗɗo man, o laatake o keefeero, walaa ɗon nder diina, to o waɗi kuuɗe boɗɗe ɗo, o yi'an bote man. O yi'an bote kam wangan. Amma bote man ɗo haa duniya ɗo ɗon, haa laahira kam walaa ko o tawata. Ni on deydey ni. Ɗum sendi kuugal juulɗo be kuugal laatiiɗo goɗɗo on keefeero. Kadi goɗɗo on, to o laatake kuugal maako kam pat laatake kallungal, mbiɗen walaa goɗɗo on mo laatoto kuuɗe mum fuu kalluɗe sey keefeero. Fa idha mata, to goɗɗo man o maayi min duni tawbatin, iɓgo e tanaa tuubu, juziya, o yoɓe bil khuludi, be duumaago, fi hadha al adhabil alim, faago e yangada laatiika nawnaka. Wa man kana amaluhu salihan, on mo laati kuugal muuɗum boɗngal, wa huwa mustaqimun fil galibi ahwalihi, kanko ɗo o ɓoociɗo her moɓgal yaakeeji maako fuu. Non mbi'en, ɓii Aadamaajo, kullu bani Aadama khata, kala ɓii Aadama fuu goofoojum, wa khayrul khata'in tawwabun. Ɓurɗo her woofooɓe bo tuubananɗo Jawmiraawo. Enen en ɓiɓɓe Aadama, naa en malaa'ika'en. Allah waɗi malaa'ika'en.